Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 9, kaji 9 kaw na 13. Dai rai nna, hkungga jaw ai lam n rai, matsan dum ai lam sha ngai saw nga nngai. Hpa majaw nga yang, dinghpring ai ni hpe e shaga na matu n rai, mara yubak kap ai ni hpe shaga na matu she ngai du sa ring ngai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw mara galaw yubak kap ai ni hpe e, masha ni n kaw n sawn kabai da hkrum ai ni re, ngu mu mada, hkap la let e tut e, shanhte hpe matsan dum mara dat ya nga ai lam shadum ya nga ai. Wa Sara Ben Francis tsun da ai hta e, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni a mara ni hpe raw dat hkyem sa jaw ya ai hta, lu ba ai ngu ai galoi mung n nga ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni mahtang gaw, Karai a mara hkyem sa raw dat ya ai hpe hkap hkam la lu na matu, pu ba aten n lu jaw taw nga ga ai, nga nna tsun da ai. Anhte a mara ni hpe Karai gaw tut e mara dat ya nga ai zawn, anhte shada da mung tut e mara raw dat ya hkat let e, tsawra myit madun chyeju hkam la mai nga ga ai law.